lang. Ilan tayo, be? Pamuli yun sa atin. Ma'am. Malalaki kasi yun. Ayun yung pink. Ay, ma'am. Siya, ma'am. Pagbalik, ma'am. Ha? Isa pa lang ba yan? Isa pa lang? Ang dalawa yun. Pero yung pink. Oh, pareha. White at saka brown ribbon ng ating dito. Pula yung ano po, yung susi. Thank you. Ngayon ito na naman to. Green and black. Karton. Alam mo, atas yan, ma'am. Excuse mo, atas. Ito. Yung brown ko yan. Ma'am, excuse mo. मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आऊंगा फिर अपने गाँव में उसी की छाँव में कि माँ के आंचल से